Horlama erkeklerde mi kadınlarda mı daha sık görülür? Horlama aslında 3 tane bacağı olan bir yapı. Bunun bir tanesi vücudun genel kilosudur. İkincisi burundaki tıkanıklıklardır. Septum deviasyonu, konka hipertrofisi gibi. Üçüncüsü de hastanın geniz yapısıdır. Bu 3 nedenden dolayı horlama oluşabilir. Erkek kadın ayrımı çok olmamakla birlikte erkeklerde bir tık daha fazla görünmektedir. Burunda özellikle erkeklerde abdominal yağlanma daha fazla olduğu için ama erkeklerde de kadınlarda da horlama olabilir.